velkomin tilbaka á Kristalsal. Stúdíó Kristal, Arnar er með mér ennþá. Þar sem við hættum síðast, Arnar, þá ert þú að útskrifast úr leiklistaskóla Þjóðleikhússins. Byrjar að leika og þér var hvað, búðin samningur? Þeir náttúrulega slæði gegn þarna veinn í nóttu. Íst. Búðin samningur, já, já. Og en sem að ég vildi ekki maður, það var alveg galið að fara inn í einhverja stofnun, það fannst mér að maður var að reyna á vengina og vita hvort það væri ekki bara hægt að vera frílans og mér tókst það, ég hérna einhverju hluti vegna, þá tókst mér það og ég var eiginlega frílans í meir og minna í 15 ár. Frá því að útskrifast, var fastráðin í Iðnó, eitt að tvö ár, en að öðru leiti, og svo kom ég hingað annað slagið og lék, en var meira að minna einhvers staðar annað staðar. Ég minna, þegar ég að vinna niður í Iðnó, hjá Grímu, við stofnum nokkur leiksmiðju, 68. Þú varst að leika niður í Iðnó, manstu, þú veist, hverjir í Iðnó á þessum tíma? Það er náttúrulega heilmikið af góðu fólki þar. Brynjólf Jóhannesson, náttúrulega í fullu fjöri ennþá. Og var Haraldur? Haraldur var, já, hann var þar líka. Já. Hann við... Haraldur Björs. Þar, já, Haraldur Björsson. Inga Þórðardóttir. Þarna var Gísli Halldórsson, náttúrulega. Helgi og Helga. Helgi Skúla og Helga Bakman. Helga og hérna Guðmund. Frú Vigdís, var hún? Nei, hún er ekki komið. Þetta er Sveinn Einar sem er þarna komin. Ný komin frá námi og er leikhússtjóri og Guðmundur og Sigríður Hagalín og þetta er heilmikil stabbi og ágætis fólk. Og þarna til dæmis... ég lendi þarna í ævintýra gönguför sem að var nú svona í eitt síðasta skipti, það var í síðasta skipti sem að það var leikið. Já. Það hafði verið mikið, þeir hafði svona, þetta var svona mjólkur kýrið þeirra í gegnum árin. Einmitt, sett upp til þess að fá í kassan. Já, og við fórum í heilmikið ferðalag sem var mjög afdrifaríkt og dramatist og allt það. Og þetta er Davíð örugglega. Þetta er líklega Davíð. Heldur hann sé að er allan að fara eitthvað? Ég veit það ekki. Nei, ég hugsa hann hérna. Svona. Já, svona bara góður. Þetta er allt. Heyrðu, hann vill kannski að tölum meir hann, ég veit ekki. Það var svo kallið flutt hjá ljóðið á hann. En allavega, hérna, en það er ein sýning sem að ég maður sagði mig frá svo gamla kemur í heims. Já, þar er Gestur Pálsson, Regína Þórðardóttir. Mikil karakter og skarpgreind og klárkona og Jón Aðils var hér, hann var náttúrulega var aðalega hérna held ég. Já. Hvort að hann var í þeirri sýningu og svo náttúrulega fullt af fólki sem var að byrja líka. Á þessum tíma? Já, já, Kjartan Ragnars var þarna að byrja og svo framvegis og þarna var nú reyndar mjög dramatísk uppákoma. Það er eitthvað svona, varðandi bötli. Já. En ekki. Jó. Helgi Skúla sem var leikstjóri og það sem gerist þarna rétt fyrir frumsýningu er það að Erlingur Gísla sem að var, hann var einhvers konar, hérna, hvað heitir það, að vera, sem sagt, í samband, trúnaðamaður eða... Já, já, lítið, hann er já, og, trúnaðamaður leikara, já, og... Fyrir stjættafélagið. Já, fyrir stjættafélagið, sko, og leikarafélagið, já, og... Félag íslenska leikara, og það var alltaf verið að reyna að knýja á og maður reyna að fá aðeins að hækka launin í inn og því að þau, það var orðið alltaf mikið misræmi milli launa hér í Þjóðleikhúsinu og niður á. Já. Þeir höfðu náttúrulega úr miklu minna að spila og styrkinn er alltaf skornir við nögli eins og hefur verið alla mína tíð. Jú, jú. Og sjálfsabla fjöð allt og mikið og svo hann veist, þannig að þetta hefur oft verið gríðarlega mikið basl. Já. Og erfitt í rauninni að framfylgja því þeim listræna metnaði sem að fólk hafði. Já. Og svo hann veist vegna þess að það voru aldrei til henni peningar. Nei. Nema hvað, þú þurfti alltaf að vera, eins og ég segi, með þessa mjólkur kýr að sýna eitthvað mikið létt með þig, en allavega.
að þarna erum við manni, og Erlingur Gísla er þarna Æva Böllerinn hann er Æva Böllerinn þessu verki þarna svo gamla kemur hér já, hann er Æva það og þetta er bara komið að frumsýningu og ég man að við Erlingur höfðum verið eitthvað að skemmta okkur lengi kvölds og fram á nótt og hérna það var ef ég man rétt alltaf ekki verið bara undir vor var yndislegt veður og Sumarnóttin og mikið þurfti að ræða og hérna og svo endum við bara á því eins og eðlilegt var að fá okkur sundspretti í Vestbæjarlauginni áður en hún opnaði og klifrum yfir og hérna og svo fer hann bara beint því hann átti mæti á fund þarna klukkan 9 með milli 8 og 9 eða eitthvað niður í því nú til þess að skrifa undir samning og þar eru um kaup og kjör sko þar eru höfðingjastaddir það stjórnin þurfum ekki að nefna þá og hérna og hann ég sé ég bíð fyrir utan og sé svona í gegn gluggann að hann sem sagt þeir eru með blað og skrifa einhverja töl á blaðið og íta blaðinu yfir til Erlings sem tekur sér góðan tíma skoðar þetta vel og tekur síðan penna upp og gerir sig allan til og mjög leikræðina tilburði og strikar vandlega yfir þá tölu, skrifar aðra tölu, gengur frá pennanum, stingur í vasan, snýr við blaðin og ítir því yfir og þá var það allt vitlaust. Það var allt vitlaust, já. Og það endaði bara með því að hann er bara látið fara úr sýningunni. Já, ok. Og Helgi Skúlason leikstjóri tekur við, sem betur við varð nú nánast þögul hlutverk, Böllerinsins, en sama var. Þetta var svona, það voru ýmis svona, það var alltaf mikil titringur þannig í gangi. Já. Það má eiginlega alveg segja það. En ný kynslóð allt að svona knýja á og ábreytingar. Og er inn og orðið atvinnuleikhúsi þarna þessum tíma? Er þetta svona hálf atvinnumennska eða? Þetta er auðvitað, það er atvinnuleikhúsi í rauninni. Já. En launin voru bara lág. Já. Og hallaði mjög mikið á. Hallaði þetta alltaf á, já. En hérna. Þú þurfti að breyta. Hefur verið í svona stéttabáttu fyrir hönd leikara? Þú hefur alltaf verið svolítið pólitískur eða ekki? Jú, en sko, ég hef svo sem ekkit mikið komið að, ég hafði bara enga tíma í það. Nei, þú er svo mikið að leika. Ég hef verið alltaf mikið að leika. Og þú ert ekki bara að leika í Þjóðleikhúsinu og... Nei, jú, svo var ég náttúrulega ekkit á svæðinu. Mm-mm. Þannig að við vorum sko, úr mjög fljótlega þarna, stofnum við hérna leiksmiðuna. En áður nú segjum við frá því, þá er eitt sem á að segja mér, þetta er hérna, það var leikhús æskunar. Já, það var gangandi var í gangi um hríð. Það var nú ekki mjög lengi og ég alltaf hafi ekki verið á vegum borgarinnar eða eitthvað slíkt. Reykjavíkur borgar. Já. Og allavega var manni mjög vel eftir því að ein af þeim uppfærslum, þau settu nú upp eitthvað fleira, hérna AGSR-fjósið og hérna, eitthvað, já, það var eitthvað fleira sem að, það sem ég kom að var það að Ævar Kvaran, hann er leikstjóri að sýningu, það sem eru tekin brot úr þremur Shakespeare-verkum. Já. Það segir Rómeó og Júlíu, Macbeth og Hinriki fjórða. Og hann fékk búninga frá The Royal Shakespeare Company, hann hafði verið þar, að læra úti já. Og hann fær þessa flottu búninga. Og þetta var allt saman mjög hérna, professionalt og flott. Já. Og þetta lék ég á einu kvöldi Rómeó og síðan Falstaff. Það er að segja, þá var bara búningur og allur stoppaður upp. Já. Ég hef ekki þurfti voru mikið að stoppa í dag, en ég þurfti alltaf mikið að stoppa í þá. Já, þú ert náttúrulega ungur og grannur þessum árum. Ég er mjög grannur á þessum árum, já. Nú ertu bara grannur. Já. Heyrðu, en hérna,
Þú ert að leika þarna í þjóðleikhúsinu inn og svo talaður líka hérna, þú varst að byrja að tala leiksmiðina. Leiksmiðin, já. Við stofnum leiksmiðina, já, og það undanfari hennar skal ég segja, þarna var alltaf verið að fara í, þarna alltaf verið að fara í ferðalag. Við stofnum meira að segja, sko, sérstök leikur, það, hvað hét, ferðaleikhúsið. Og við fórum með hérna, Bumbury eða The Importance of Being Earnest eftir Oscar Wilde. Já. Það var Helga Valdís og Bríett og... Og það þá eitthvað bara sem að þið tækið upp hjá sjálfum ykkur eða er það... Já, ég og Bjarni Steingríms, við hérna drifum í því. Já. Eins og hleru. Og hérna, og fórum Malland með þetta, það var mjög gaman, feikilega gaman. Miklar uppákomur og mikið fjör. Ég geti sagt margar sögur af því, en við höfum ekki tími í það. Ekki núna, nei, ok, en hérna þú talar sko leiksmiðuna. Og svo er leiksmiðun og það líka sko til þess að afla fjár til þess að geta startað þessu. Því að hugmyndin var, það var mikil hugsjónumennsk og þarna Eyvindur eiginlega potturinn og pannan og... Eyvindur Erlends. Nýkomin hann og Magnús Jónsson heitinn, sem var fyrsti leikustjóri á Akureyri. Já. Þeir eru nýkomnir frá Moskvu, Magnús úr kvikmyndaskóla og Eyvindur úr leikstaskóla. Og með alls konar nýjar hugmyndir og vinnuaðferðir og annað sem var mjög gagnlegt að kynnast. Mm-hmm. En til þess að við getum farið í það sem okkur langaði til að gera þar að segja búa til leiksmiði þar sem að við innum ekki neinstaðar annars staðar. Á þessum tími eru engi styrkir, Nei. Ekki neitt. Nei. Og að við gætum bara unnið í friði og gert okkar stykki. En þú segir, sko þarna ertu, en svo kemur gríma. Hún er stofnuð fyrir, hún er stofnuð 1960 held ég, 60-61. En þú vannst eitthvað með þeim? Já. Maður var að vinna sérst í leikhúsunum og sína og svo var unnið á nóttinni í grímu. Þú ætti já, af því það voru, leikarnir voru þá að vinna í húsum, eða hvað? Já, það voru ekki aðrir leikarar. Nei, og svo var nóttu í það að æfa. Já, en þú var nóttu í það. Þú ert þá væntal ekki búin að eignast neinn börn á þessum tíma, eða hvað? Nei, já, jú, reyndar, mjög hljótlega. Guðrún Helga heitin. Já, þannig að þú hefur ekki verið mikið heima hjá þér, var frúin alveg bara sátt með það Það gekk nú svo hjá okkur náttúrulega já. Og tíma skildum við eða við vorum reyndir ekki gift þá en sem sagt þá var ég að vinna líklega bara, ég held ég hafi verið að leika sko 230 kvöld, þetta rétt eftir skóla, 230 kvöld af 270 mögulegum, þannig að það var, já það var dalti mikið. Ekki mikið heimilislíf. Það var ekki mikið heimilislíf og ég man eftir komin á það. Man eftir sérstöku hérna. Ég að leika Sörensen Rakara í kardumamönnum. Já. Og ég hafði verið að leika náttúrulega kvöldið áður og svo hvort það voru tvær sýningar. Það var ég sitt nýr á fjögur og horfði í speilin og segi Arnar, þú mátt ekki sofna. Þú mátt ekki sofna. Svo í draumnum heyri ég óskaplega mikinn hávað og læti og hurðaskelli og svo ég bara öskraði upp í eyrað á mér. Dreng anskoti, þú átt að vera komin inn á svið. Þá var sýningastjórinn Gimmi og ég bara eins og spýti Gonzales bara niður stigana og inn á svið. Já. En mann þá leiðu ég kem inn og það skelli hlátur. Ég veit ekkert hvað ég er ekki vaknaður einu sinni, en ég átta mig á því ég er ekki með stóru greiðuna eða sápuna eða stóra hnífin eða neitt sem ég átta að vera með. Svo ég þýtt aftur út að ná í propsið og kem aftur inn og enn meira hlegið og ég veit ekkert hvað er í gangi. Þá hafði ég náttúrulega aðlega Bessi, já. Bjarga málum og þetta var alltaf í langt, þetta var ábyggilega meir en mínúta, tvær. Að þá hafði hann að segja við áhverjandi, hvað ætla hann svörin sér sé? Ætla hann sér í verkfalli? Vegna þess að það var rakara verkfall í Reykjavík.
á þessum tíma. Og hann að spjalla svona við áhorfendurum, hann hlýtur bara vel í verkvallara, hann svörðin sér, og hvað þeir voru að spjalla sín á milli til þess að bjarga málum, þangað til að rakara skrattin mæti loksin. Og með rétt props á sviðið. Og með rétt props á sviðið og þessum allur hláturinn. En hérna, þú ert sérst að það ekki mikið heimilislíf, þú ert að vinna þarna, nei. Að vinna í grímu, ég man eftir einnig minn sér sá, og þið æfið á nóttunni sem að einsýning frjálst framtak. Frjálst framtak Steinars Ólafssonar í veröldinni, eftir Magnús Eitin Jónsson. Við vorum líka leika eftir hann Ég afi minn. Einmitt. Svo setti Gísli Alfræðsson upp hérna Fandu og Lís eftir Arrabal sem ég var í og Já. Svo var tók ég við á Erlingi í Emilíu eftir Ott Björnsson. Þannig að þetta var, það var heilmikið og það var leikið þarna alveg fanninból. Og þetta er gríma, þetta er gríma. Og svo ertu að leikið þjólkursum og leikur líka einhver svona alls konar óperettum, er það ekki? Já. Það var hluti af repertoari þjólkursins á þessum tíma? Já. Það þú sagði mér hérna... Ég leik að syngja dóið það með Stínubritin með Lander, sem ég var frá í sænsökkuna, með henni Egló og Viktors. Í annari óperettu eða óperettu og svo með henni Ólöfu Kolbrúnu og það var hans skemmtileg krítik þar hjá einum að hérna það var nú held ég alveg hræðilega vond sýning en það hefði fengum bæði sérstaklega hún fína krítik og ég fyrir ágæta limabörðu og svo framvegis og góða rödd og allt það. En með söngin, sko, það var, jú, allt laglegt nema, þetta var svona eins og það væri svanur og hrafn. Í dúettinum. Í dúettinum, það var svona píldið þannig. Okkur ólum. En hérna, og þú sagði, hérna, svo er leiksmiðan, það er annað. Sem að þú stofnar eða hvað ásamt við stofnum þetta er Eyvindur er upphafsmaður að því batteríu öllu saman og hérna og við erum þarna tökum og tókum þetta var mikill metnaður í gangi við ætluðum bara að í raun endur skýra allt íslenskt leikhús finna ræturnar og það er bara ári 0 í leiklist það er bara pínt ári 0 í leiklist skilur en þá okkur við byrja samt á hefðinni og fara í Galdraloft. Og svo gerði Magnús leggerð af Litla prinsinum eftir Exupéry. Já. Og þetta er, þarna förum við og til þess að fá bara pyndið frið og kannski að því að við skulduðum orðið svo mikið hjá kaupmanninum að þá förum við vestur á Þingari. En þú sagði mér líka að þú hefðir á þessum tíma verið notað sem svo skiptimynd. Þið lékuð í Lindarbæ hérna. Já, við fengum Lindarbæ. Við fengum Lindarbæ, það kannski kemur á eftir ferðalæginu, sko. Já, förum þá í ferðalæginu. Já, við förum í ferðalæginu og við erum komin vestur á Þingeyri, þar sem við æfum síðustu dagana. Já. Og það er unni dag og nótt náttúrulega og ég er sæmilegu smiður, þannig að ég er skítnýttur í það líka og við erum að leika, öll að leika bæði í þessum báðum þessum verkum. Og það var að vera frumsýningar. Það eru frumsýningar þarna á Galdralofti og Litla prinsinum. Já. Og hérna, og það var gífurlega mikil aðsókn, þetta hafði einhvern veginn spurst mjög vel út í héraðinu, þannig að það kom einhver fleiri en bjuggu þar og það var nú ágætt. Síðan förum við bara eftir mikil vesluhöld, keirum við á Ísafjörð. En þið voruð á, hvað sér, Þingeyri? Þingeyri, já. Og þú sagði mér einhvern veginn að hérna, þið voru einhverju veislu hjá... Já, nei, það er hann að. Það er já, það er aðeins einna. Svo förum við, næst erum við á Ísafirði og gistum hjá hernum í herrkastalunum, eins og var að gett alltaf á þessum tíma. Og nóttin eða undir morgun þá vakna ég og er eitthvað skrítinn. Það voru ekki bara timburmennir heldur, það var eitthvað annað, það var eitthvað sem var skrítið og ég lít neyru hendunar á mér og þetta er eins og selshreyfar, það var bara allt saman, það var bara allt sokkið í bjú og bólgu og ég þreyf upp í andlitið á mér og það er eitthvað mjög einkennilegt, ég finn varla nefið á mér. Þannig að ég lít í spegil
og fílamaðurinn bara mættur svo að segja ég fer til mínar heittelskuðu og sína henni hverjum gift og hérna þá eruð þið gift þú þá eruð þið gift já já og það var ekki fagnaðarfundir þannig nei og hérna og þá komin ég var með meðfæddan blóðsjúkdóm sem að hafði já sem að hafði svo sem aldrei grassera mikið en ég hafði verið í rannsóknum út af því já þar sem hætti ég í raun í menntaskólanum á sínum tíma já Þetta var að koma upp í fimmta bekk rétt upp úr áramótum og ég var fyrst fyrir norðan þegar ég held að vera í gula og hafði mig í einangrun en það var einnig nú ekki vera og ég sendið suður og var í einar þrjár eða fjóra vikur í alls konar rannsóknum. Í einangrun eins og? Í einangrun eins og við núna, þannig já. Ég þekki það mjög vel og líka það ágætlega. Já, já. Og hérna, og já, og sem sagt að þá blossar þetta svona upp. Og þú átt að sýna þennan sama dagar, ekki, litli prinsin? Ég átt að sýna, við áttum að sýna á Suðureyri litla prinsin. Já. Þau fóru og sýndu og það stökk bara einhver inn í fyrir mig. Og hérna, og síðan var bara reynt að passa sem eru upp á strókinn. Já. Eftir það fórum við á Flateyri og til Einars Odds sem var góður vinur og hérna, við höfum verið saman í menntaskólanum Akureyri. Já. Já. Og rífust pólitík, alveg frá morgun. Einhver voru í annað fótinn og rífust pólitík. Já, alveg hreint, það var bara þannig og mjög gaman. Og höfðum alltaf mjög gaman að því báðir. Hann fór alltaf snemma frá okkur. Já, en hérna, þú sagði mér hérna, og þið eruð á leiðinni suður eða ekki? Nei, við erum á leiðinni, við erum bara á leiðinni að þetta er fyrsta vetrarferðleikurs eða fyrsti vetrartúrni sem er farin á Íslandi held ég. Og þið voru með bílstjóra? Og við erum með trukk frá Guðmundi Jónassinni og rosalega flottan bílstjóra sem Valdimar heitir og hérna og ég hitti síðan ekki aftur fyrir en löngu síðar þegar við erum að leika, ég að leika Jón Arason Já. Í Öxin og Jörðin Já. Eða Öxlum og Mjöðminn eins og þau eru kallaða Öxin og Jörðin og hérna og erum að fara, allavegum að fara í svona konunarlegaðungur að hólum þá hittir hann aftur miðan vetur, þá var allt í hennu komin fyrir utan ég veit ekkert hver á að kera okkur þá var bara allt í hennu komin trukkur fyrir utan og hver situr við stíði nema Valdimar vinnur okkar takk fyrir kjærlega og þetta var mjög merkilega þærri því að það var svo mikið svell á landinu að í staðis að vera þessa fjóra tíma að skjótast norður já þá vorum við 8 eða 9 tíma á leiðinni og ég man ekki hversu ofta þurft að setja á keðjur og taka þær af og þú keirir ekki nema 40 km hraða á glerung með keðjum. Já, þannig að. Nokkalega. En allavega að við erum að, hérna. hann sko sagði fyrir veður og stjórnaði eiginlega bara því hvenær við fórum að sofa og hvenær við máttum vaka og hvenær við máttum að vinna og hérna hann lagði kapal og í honum sá hann þetta allt saman. Þannig að hann var mjög fúll að við skildum ílengjast hjá Einari Oddi og þeim. Af því að hann hefði séð eitthvað eitthvað. Af því að hann hefði séð að það var bara ekki, það, við áttum bara að drífa okkur. Því að það var eitthvað í aðsýi í verinu. Og hérna, og það er einnig að tala við hárétt hjá hann því að þegar við komum upp á næstu heiði, að þá er bara skablarnir og blindbylurinn og ég veit ekki hvað. Og nú eru góður á dýr en hann er náttúrulega tekur stálvírin framan af keflinu og finnur sér jarðfastan stein og bregður því utanum og við reyndum að moka eitthvað á meðan. Já. En hún er fastan og ímingileg vellingatök og greip skóflutnar og það var eins og væri komin plógur. Já, já. Og síðan spilaði hann okkur og mokaði okkur í gegnum þennan skafl og við slupum. Heiðin lokaði síðan í 4 mánuði. Já, það sjálfsögðu. Og það var bara þannig. En þið komist þér ekki að hverja það? Nei, bara heldum að frá norður já. Og austur. Já, já. Það var ekki ringvegur. Nei. Þannig að svo þurfti maður að fara tilbaka, þannig að maður stiklaði alltaf. Já. Já. Og hérna, svo, en svo hættum við fljótlega að sína, sko, litla prinsina, því að við áttuðum okkur á því að það er ekki mjög gott að auglýsa Ford og Chevrolet í sömu auglýsingu. Og það var kannski þetta við lögðum ekki upp með að vera með sko, svona lista hátíð á hverju stað. Nei. Þannig að það var ekki alveg mannskapróf stöðunum í það.
svoleiðis að við geymdum það og sýndum það svo bara fyrir sunnan. En hérna, sko, hérna í leiksmiðinu, hverju voru með ykkur? Ég veit að var ekki Simmi þarna, Simmundur? Það var Simmundur Örn, Já. Það var Karl Guðmunds. Það var hérna Kjell Larsen. Já. Já. Það var Edda Þórens, Þórhildur. Það var... Og eru Eyvindur og Magnús Anna sem leikstjórar líka eða hvað? Já, þeir eru leikstjórar. En þú sagði mér... Já, já. Já og hérna... bara koma nöfnin ekki. Já, Nei, það líka alltaf leið. En að því mér langar aðeins að komast yfir í... Eða þar segja... Simmi þarna, en síðan hann ráðum framkvæmdastjóri hjá líkvælega Akureyrar. Já, svo náttúrulega gerist það að því að það voru engir peningar náttúrulega og þeir eðast og svo fórum við og settum upp eina sýningu sem hétt við kallum Frísir Kalla. Já. Hún var bara íslensk þjóðkvæði og það hefði farið í grunninn og hérna og við það hvað beitast þetta þar og settum upp þá sýningu. En þá var náttúrulega öreindið eiginlega búið, þá vorum við búin að geta bíluna sína og þeir sem áttu þá og skuldiðum orðnar þannig hjá, það var búið að loka reikningunum, þannig að það var ekkit að gera nema bara að hætta. Og þá upp úr því fer Simmi, hann ráðinn framkvæmdastjóri hjá leikfélagi Akureyrar. Það þurfti eiginlega því að hann var orðinn dálítið krafa að það væru svo margar sýningar á hverju einasta ári Já. Og það náttúrulega erfitt að rífa einhverja leikar upp úr svellinu sem þeir eru að vinna allar heila daginn og í einar fjórar, fimm sýningar á vetri, það gengur náttúrulega ekki. Þannig að þarna eru strax, sko, kallfaðið minni er þarna í forsvari og það er strax komnar einhverjar hugmyndir að hvað eigi að gera, hvort eigi að reyna að breyta þessu í atvinnuleikhús eða hvað. Já. Þannig að En þú sagði mér einhvern tímann, þarna er svona eitt af þessum fyrsta ári sem Simmi er hérna, sem að núna, já, situr hann í þjóðleikhúsráði en þá hann Simmi? Nei, hann var allavega í þjóðleikhúsráði. Jú, hann er í þjóðleikhúsráði, en allavega. Já, já. Börsið frá því, að þá ákvörðin hafa svona íslenskt? Leikár? Já. Já, já. Já, já, það var ýmislegt brallað, meðal hans íslenskt leikár og það var nú... hérna ansi fjörugt og það má lesa sjálfst það að finna leita því í blöðum þess tíma. En það líka sko að því ég hérna þú, við tölum daginn en þú sagði mig frá að það hérna að það verið mér myndi líka sýning sem hérna Brönnugrasið Rauða, Jón Dan. Já. Alveg ljómandi verk og sem við lékum þarna, það var eitt af þessu, það var Gullnahliðið. Já. Og þið minnaðan Jörund eða hvað? Og þið minnaðan Jörund, já, allir það hef ekki verið í þessum pakka. Jú, ég held já. Það, og þú varst með einhverja svona... Og það voru einhver tvö verk í viðbót, jæja, við finnum þátt, já. En mér langar hans að tala með hann að þið minnaðan Jörund, að þið gerir þá einhvers konar versjón útgáfa af Jörundi þar... Já, það var náttúrulega búið að vera sýnaða hér, já. Og við mikla vinsældir og svo framvís og... Magnús Jónsson setur það upp, já. Og við ákvæmum að fara kannski aðeins aðra leið með sérstaklega með stúdíósus sem ég lék þar að það er hann sem er plottarinn, það er hann sem að stjórnar öll á bakvið tjöldin í rauninni já. Og þeir vita ekki það því Nei. Að hann er þjóðernissinninn og sá sem að vill rekja þetta erlenda. Pakk í burtu en stendur mjög jörundi sko. Þannig að þú leikur stúdíósus þarna að því nú ætli ég að koma hérna nefnilega mínu gamla leikfélagi að ég sá þig síðan eftir að ég útskrifaðist held ég sem leikari eða hvort ég í skólanum sá þig leika stúdíósus á Dalvík. Já. Þú leikulega Dalvíkur. Já, ég setti það upp þar. Það er leikstýrður og leikst stúdíósus. Það var mjög gaman. Já. Fínu fólki þar, já. Einmitt. Og það hef ég komið aftur og leikstýrt máinum. Já, og... ég man eftir því líka. Já. Ég man eftir að hafa að tala með hann Ómar Arnbjörs sem að leik hérna Trígurinn. Hann hafði aldrei lent í öðru eins og mærðiði mikið sem að er bara frábært. En hérna, þú hérna... fékkst styrk einu sinni, styrk, bestir einu, hann var auðvitað alveg
Hérna, þú sagði mig frá því að þú hefði fengið Stefaníu styrkin. Já, já. Já, sem var bara tölvært mikil upphafi í þá, þann tíð og var ekkert verið að hérna, dreifa honum neitt mikið. Nei, þetta var bara einn stór styrkur og einn listamann. Já, já, og það notuðum við til þess að fara í, við Þórhildur, getum meira sagt, í okkar háskóla. Það að segja, við fórum í, svona, tókum svona sabbat ár og fórum út og suður upp og niður landakortið, byrjuðum í London, fórum svo yfir á meilandið. Holland og síðan upp til Skandinavíu, Þýskaland, Pólland, Tékkoslóvakíu, aftur til Þýskalands, Parísar, þar sem við hittum Peter Brook. Já. Já, og spjöllum við hann lengi. Ok. Það var mjög ánægjulegt að drekka te með honum og þar var hjá honum á þeim tíma voru var hérna leikhópur á Bandaríkjónu sem var þar að segja mállaust já eða heyrnarlaust fólk já. Og þau voru leikir Shakespeare já það var alveg magnað það var mjög ánægilegt já en þú Stefán síðan þarna þetta hvað hann þetta sá sem að þú færðu styrkin bara af því að þú ert góður leikari eða hvað þú sækir eða hvað Nei, held ég, nei, þetta, hann var yfirleitt, já, til svona, og hefur held ég alltaf verið, til, sem sagt, upprennandi listamanna í þessum geira. Já. Það að segja, já, sem að hafðu látið eitthvað að segja hverða, líklega. Og þið leggist í, hérna, ferðalög þú, Þórhildur. Já. Og hérna... Sáum einar... Hvað, 60-80 sýningar, já. Þar voru ekki allar jafn góðar, nei, nei. Það voru margar sem voru alveg magnaðar, já. Til dæmis Jóns með svona þetta draumur Petersbrook, sem er Rómeó og margfræg, en já. Þið komið heim og upp úr því, fer eitthvað að gerast á Akureyri, ekki, það verður... Já, og þá bara komið að því að hrökkviðastökkva og ákveðið að stopna atvinnuleikhús 73. Já, á Akureyri. Á Akureyri. Já. Og þá Jón Kristinsson, faðir minn, er þá hérna, formaður leikfélagsins og hann ræður Magnús heitinn Jónsson, sem fyrsta leikhússtjóra. Og já, og svo bara fer allt í gang. Og hvað leikar eru þarna á þessum tíma? Á þessum tíma eru fast ráðnir, það að segja fyrir utan okkur Þórhildi og Þráin Karlsson er það Þórhalla Þorsteins Vega, Sigurveig Jóns, Aðalsteinn Berdal og gestur Einar Jónsson. Og það eru þarna, já. Það eru hérna og segir sko, þarna var einhver leikstjóri, var ekki Eymundur Erlendsson leikstjórið, Hann var ekki þarna... Ekki, nei, sko áður þarna, nokkru áður en þetta gerist allt saman, það líklega bara 69 eða 70. Að þá, og líklega er þá í bralli með Simma að við, sem sagt, Eyvindur, Júna Collins, já, og það verður nú að taka fram að Júna Collins og hérna, Kevin Palmer, sem höfðu bæði unnið með Joan Littlewood, sem var þá svona einn atkvæðamesti og framsæknasti leikstjóri englendinga. Já. Það við sett upp óþettir indalt stríð, Oh What a Lovely War. Já. Og þau höfðu farið víða og þetta er sett út allan heim. Og Kevin hafði leikstýrt í og Júna hafði verið með honum í Kanada. Þaðan komu þau hingað og setja þetta upp í Þjóðleikhúsinu. Og Júna, svo fara þau, en svo koma þau aftur, þeim mikraði svo vel að þau koma aftur. Í mitt. Og til dæmis setti hann upp þetta sem ég nefndi einhvern tíma fyrr, þarna The Importance of Being Earnest eða Bunbury sem við fórum með í leikferð. Já, í mitt. Og Júna gerði tjöldin. Já. Og sömulegði setti hann upp ítalskan stráhatt og Júna gerði tjöldin þar. Já. Og þannig er Júna en þá og hún náttúrulega var þvílíkur kvalreki fyrir Íslands leikhús. Hún er svona stór áhrifavaldur í sko, leikmynd og búningagerð hér á Íslandi. Já, ég meiri sé að upplýði það að fá að vinna með henni. Já. En
þarna sem sagt er að verða til atvinnuleikhús á Já og nei og þá fórum við bara svo klára það að þá fórum við með hérna þá var sett upp gísl á Akureyri. Já. Og ég líka gíslinn þar aftur og hérna og með öllu því góða fólki sem þar var og þar kynnust við Þráin kannski svona fyrst almennlega Þráin Karlsson við urðum síðan miklu fórstbræður og lékum alveg gífurlega mikið saman Nákvæmlega og nutum þess held ég báðir Lékuðu fórstbræður í útlegaðanum? Nei, hann lék bróður minn Já Heyrðu, en við ætlum að hérna fá okkur aðeins meira kaffi Já taka auðlítið hlé en ekki fara langt við komum aftur eftir smástund.